Menye kurwe ward ya Nyansiongo ensemo ye bunge ya Baragwe county ya Nyamira niko basokirira gusanga ibirengerero byabo igoro yo murobero o vision yo mwaka w'echilifu ibere merongo etatu nabo igo mwaka w'echilifu ibere merongo etano nomo amo na magendere serikali yakolire kurwa yasoete obisi bunekubwate serikali yeito ya Kenya nene niagendere to kolegasi kulende ndo cha mangana ya vision 2060 igakarare ndoranyora majibu ya vision 2030 tumaya kwa 2060 na kyo mondora gani kwa 2060 onye 2030 yoga terekerana ikiagera bante baramenyete ne mejande mebe kuna bono gisukuru jigo jiko rutoroje ngane mechango yoke kwa gosabuna baiboli iye kworokinga abantu mbabwati besa asiase moyo boli mugwito boli migwito bwecha tokanyete buyanga ntonyole pona asiumwa koyo gose ndo kanyora ikiagera abalimi bechae basemere timone chae ande mono ekere banyorere bonus nere kubakonya gwaka ne fees igo abantu baito be town ito ya Nyansiongo ikatobe no bolemereri obonene ikiagera ntubwati magenderero lakini 2027 tokorobo jori obuya nande tochoro murai oyo bwate birengere byo gusukie gwori ya Nyansiongo tali oyo gosera gocha kwaera lakini twatiga tochandegete igo abantu baito be wodi ya Nyansiongo wata chikura sobonge tikatubwate chikura sobonge tosuke motu komenta na yonsi abagusiba bintase mweta mama etekero gekerne gyo president yo musikemati yanginkoligiale nande enambe nene yabagusi igeta kire tomente chikura chito kurwa emilioni ya moto na ene milioni isato na intyo kare bakurangeria abanteme sabuna mwe gocha gwagotebanga igukuja kukubolingi kuwa bekire mesa yatoka ngachikure jisa ine ndwaba gusina abantu abangaine kare mukuligire matiangia yetu igasia serikali gakorete buya oyo minto male ya munyachaye gakorete buya baka muya gacha komwegasi na abande bagocha kurumaya bakorete chigasi Biamaro mwanchomo rigereria